ተመላላሽ የሆኑ ጉዳዮችን ቀጥል ቀጥል ይሰማል ይሰማል። እሺ አላችሁ ለሁላችሁም ቤተሰቦቻችን በሳምንት ሁለት ጊዜ ወይም ሶስት ጊዜ ህግ ነክ የሆኑ ጉዳዮችን ለመወያየት እየመረጥን በተመረጠው ጉዳይ ላይ ላቅ ያለ እውቀትና ልምድ ያላቸውን ሰዎች በእንግድነት እየጋበዝን ወደምንወያይበት ፕሮግራም እንኳን ደህና መጣችሁ ለማለት እወዳለሁ። እኔ መልካም በርግ ይባላለሁ። የዚህ ሌጋል ኢሹስ ኢትዮጵያ ቴሌግራም ፕላትፎርም መስራች ሲሆን በዛሬው ዕለት ደግሞ ውይይቱን በመምራት አብሬያችሁም ቆይ ይሆናል። በዛሬው ዕለት ውይይት ርዕሳችን የሚሆነው ናቪጌቲንግ ዘ ባውንደሪስ ኦፍ ሊበርቲ ኤንድ ፍሪደም ዘ ሮል ኦፍ ሎ ኢን ሞደርን ሶሳይቲ የሚል ሲሆን በዚህ ርዕሰ ጉዳይ ላይ ጠለቅ ያለ ትንተና ወይም ማብራሪያ ለመስጠት ዲባባ ተስፋዬ ከመሀላችን ይገኛሉ። በትንሹ ፕሮፌሰር ዲባባ ማን ናቸው የሚለውን እኔና በቀጥታ ለፕሮፌሰር ዲባባ መድረኩን እንለቅ ይሆናል። ፕሮፌሰር ዲባባ ተስፋዬ ምሁርነታቸውን በተለያዩ ኤክስፐርታይዝ ኤንድ ስፔሻሊቲ ያሰፉ ሲሆን ከፒስ ሪኮንሲሊሽን ኤንድ ኮንፍሊክት ሪዞሉሽን እስከ ኢንተርናሽናል ሪሌሽን ኤንድ ዲፕሎማሲ ከኢቲክስ ኤንድ ሞራል ፊሎሶፊ እስከ ሂውማን ራይትስ ሎው እንዲሁም ደግሞ በህግ በማህበረሰብና በአስተዳደር ላይ ያላቸው ግንዛቤ በአፍሪካም እንዲሁም በዓለም አቀፍ ደረጃ የበለጸገ ነው። በአጠቃላይ እዚህ ጋር ለመዘርዘር ጊዜ ስለሚወስድብኝ ሁሉንም አልዘረዘርኩም። ነገር ግን በደፈናው ፕሮፌሰር ዲባባ 31 የሚሆኑ ኤክስፐርታይዝ ኤንድ ስፔሻሊቲስ ያላቸው ሰው ናቸው። በእውነቱ ፕሮፌሰር ዲባባ ተስፋዬ አክብረውን በመረጥነው ርዕስ ጉዳይ ላይ ማብራሪያ ለመስጠት እና ለመወያየት አብረን ስለተገኙ በጣም እናመሰግናለን። መድረኩን ለፕሮፌሰር ዲባባ ከመስጠቴ በፊት ሁላችሁም ቤተሰቦቻችን በውይይቱ ጊዜ የእናንተ ተሳትፎ በጣም ወሳኝ ነው እና ተሳትፏችሁ አይለይ ለማለት እወዳለሁ። ጥያቄ ለመጠየቅም ሆነ ሀሳብ ለመስጠት ነፃነት ይሰማችሁ። ከዚህ በመቀጠል ፕሮፌሰር ዲባባ መድረኩን የሚረከቡኝ ይሆናል። በዛሬው ርዕሰ ጉዳይ ላይም ሀሳባቸውን የሚያቀርቡልን ይሆናል። ከዛ በመቀጠል ከእናንተ ቤተሰቦቻችን ጥያቄና ሀሳብ ለመቀበል ተመልሼ የሚመጣ ይሆናል። በተነሱ ጥያቄዎች ደግሞ በመቀጠል ምናልባትም ከፕሮፌሰር ዲባባ ወይም ደግሞ ከእናንተው ውይይት የሚደረግ ይሆናል። አሁን በቀጥታ መድረኩን ለፕሮፌሰር ዲባባ የሚለቅ ይሆናል። ፕሮፌሰር ዲባባ አሁን መድረኩ የእርስዎ ነው። እንግዲህ ሰዓቱን መጠቀም ይችላሉ። እሺ፣ በጣም አመሰግናለሁ። ለማታውቁኝ እንግዲህ በዚህ ቻናል ላይ ለመጀመሪያ ጊዜ ነው። እኔ ስሜ ዲባባ ተስፋ ይባላለሁ። ዛሬ የማቀርብላችሁ እንግዲህ የተሰጠኝ ነው። ይሄ እኔ ማርጭ አይደለም፣ የተሰጠኝ ነው። Navigating the boundaries of liberty and freedom, the role of law in society የምንነገር ነው እና እነዚህን ሶስት ኮንሰፕቶችን ሊበርቲን፣ ፍሪደምን፣ ሎውን ኮንሰፕቹዋላይዝ እናደርጋለን። እንግዲህ ጤና ይስጥልኝ፣ እንደምን አላችሁ? እንደምን ዋላችሁ? ባላችሁበት ቦታ ሰላምታዬ ይድረሳችሁ። እንግዲህ ዛሬ ልክ ሁልጊዜ እንደማደርገው መጀመሪያ አንድን ጽንሰ ሐሳብ ለማስረዳት፣ ለማስተማር፣ ለማሰልጠን ስንዘጋጅ አንድ መመሪያ አለ። አንድ ታላቅ ፈረንሳዊ ያለው ነገር አለና ልብ አድርጉ። If you converse with me, define your terms ወይም concepts ይላል። አንድ ሰው አንድን ነገር ለማስረዳት ግንዛቤ ለማስጨበጥ ሲነሳ መጀመሪያ ጽንሰ ሐሳቡን ዲፋይን ማድረግ አለበት፣ መግለጽ አለበት፣ ምን ማለት ነው የሚለው። ይሄ ከምን ይነሳል? ኮንሰፕት ኮንሴፕቹዋላይዝ ይደረጋል። አንድ ጽንሰ ሐሳብን ማብላላትና ማፍታታት ማለት ነው። ከዛ ኮንቴክስት ይባላል። ኮንቴክስት ደግሞ ኮንቴክስቹዋላይዝ ይደረጋል። ይሄ ደግሞ አናሊቲካል ሐሳብን ህይወት የመዝራት ማለት ነው። ሶስተኛው ፐርስፔክቲቭ ይባላል። ፍሮም አ ፓርቲኩላር አንግል ኦር ፍሮም አ ፓርቲኩላር አንደርፒኒንግ ፊሎሶፊካል አሳምፕሽንስ፣ ከምን አንግል አንጻር ነው ስለዚህ ነገር የምትናገረው ብሎ ሰው ግር እንዳይለው። እነዚህን ሶስት ነገር የማያሟላ ሰው ኤጁኬተር ነው አይባልም። ዝም ብሎ ትምህርት ቤት ሄዶ የሚያቀራራ የሚበጠብጥ የሚወጠብጥ ሰው የሚያወናብድ ማለት ነው። All of this is for a clarity purpose. አንድ ሰው የነጠረ ሐሳብ እንዲኖረው ግንዛቤ እንዲጨብጥ ለማድረግ ነው።
እዚህ ቦታ የምትገኙት እንግዲህ የህግ ባለሙያዎች ናችሁ ብዬ አስባለሁ። የህግ ባለሙያ ደግሞ ሁልጊዜ ተርሙን ዲፋይን ማድረግ አለበት። መተርተር እንደነገርኳችሁ ዘርዘር አድርጎ መናገር አለበት። ቮልተር የሚባል ሰው እንዳለው If you want to converse with me, define your terms. Whenever you converse with anyone, as a teacher or as a lawyer or as a client, you need to understand what it means. Min maletin. So let's see. I'll start from the concept of liberty. Liberty mi balo ba arba menged meglez ichala. Ye concept? ከዲክሽነሪ ቼክ እንዳደረኩት ብዙ ዲክሽነሪዎችን ቼክ አድርጌ ኮለንስ ተሶረስ የሚል እንግሊዘኛ ዲክሽነሪ በአርባ መንገድ ይገልጿል። ሊበርቲ ኩድ ቢ ኦቶኖሚ፣ ኢት ኩድ ቢ ሶቨሬንቲ፣ ኢት ኩድ ቢ ሰልፍ ዲተርሚኔሽን፣ ኢት ኩድ ቢ ፕሪሮጋቲቭስ፣ ኢት ኩድ ቢ ኖት ኮንፋይንድ፣ ኢት ኩድ ቢ አንሪስትሬይንድ ኤትሴትራ። ሁለተኛው ኮንሰፕት ፍሪደም ነው። ፍሪደም በ49 መንገድ መግለጽ ይቻላል። ይሄን ኮንሰፕት ፍሪደም could be independence, it could be emancipation, it could be home rule, it could be self government, it could be release, it could be lack of restraint, it could be openness, it could be boldness, it could be brazenness, etc. ሎ የምለው ደግሞ በ28 መንገድ መግለጽ ይቻላል። it could be code, it could be act, it could be canon, it could be command, it could be decree, it could be rule, it could be statutes, it could be regulation, etc. ይሄን ሁሉ ምነግራችሁ ለይተን እንድናውቅ ይሄ ሊበርቲ እንግዲህ ነጻነት በነጻ አንድ ነገር በህይወታችን ውስጥ ማድረግ ማለት ነው። ህግን ሳንጋፋ አንድ ሰው ሊበርቲ አሁን አንድ አንድ ጥያቄዎችን ለጥፎ ነበር ወንድሜ ምንድነው እዛ ላይ ያስቀመጠው አንድ አንድ ነገሮች ምን እንደሆኑ መልካሙ መብቴ ነው የሚለው ሰው ወንድሞችና አይቶቼ በእውቀቱና በደንቁርናው ደረጃ ነው የሚኖረው። እቅርታ አርጉልኝ I have to say a spade is a spade. አካፋ አካፋ ሰው ከእውቀቱ በላይ መኖር አይችልም። ከደንቁርናው በላይ መኖር አይችልም። ሀገር የሚገዛ ይሁን ቤተሰብ የሚያስተዳድር ይሁን ድርጅት የሚያስተዳድር ይሁን ጠበቃ ይሁን ዳኛ ይሁን በእውቀቱ ደረጃ ነው ሰው የሚኖር። Nobody can go beyond that. መብቴ ነው የሚል ሰው አንድ ሰው እግሬ ላይ ቆሞ እቅርታ እግሬ ላይ ቆመሃል ብዬ ምንድነው የምትተብቺ የሚል ከሆነ መብቴ ነው የሚባለው ነገር በዛ ሰዓት አቆመ ማለት ነው። መገፍተር ይችላልው እንሶ በግድ ከእግሬ ላይ እግሩን እንዲያነሳ ማድረግ ይችላል። self defense harm principle ይባላል። ለፍልስፍናው አባባል the harm principle አንድ ሰው እግሬ ላይ ቆሞ እግሬን ያሳመመኝ እግሬን እየሰበረኝ በጫማው የደፈጠጠኝ መብቴ ነው ማለት አይችል። as soon as you cross the red line you gave up your liberty by voluntarily አንድ ሰው ሳስገድደው እኔ አንድ ሰው ሳስገድደኝ ሰው እግር ላይ ቆሜ እግርን አንሳ አቅርታ ወንድሜ ሲባል መብቴ ነው የሚባል ነገር የለም። በዚህ ደረጃ እንግዲህ በድንቁርና ወይም በእውቀቴ ደረጃ ነው የምኖረው ማለት ነው። ድንቁሮ ከሆን ምን ትተብቻለሽ ብዬ በድብድብ ውስጥ መግባት ማለት ነው። እና ፖሊስ ጣቢያ መሄድ የሚሄደውን ቀጠሮ እንትቼ ቁም ነገር የሚሄድበትን ቦታ ትቼ ወደ መጥፎ ቦታ መሄዴ ነው ማለት ነው። ስለዚህ በኢትዮጵያ መብቴ ነው የሚባለው በውጭ ዓለም ደግሞ none of your business it's my right የሚባለው እንደዛ አይነት ነገር ሰው አብሮ ሲኖር በፍጹም የለም። በስተት የሰው እግር ላይ ቢቆም ሰው ቢረግጥ እቅርታ እህቴ ወንድሜ ማለት ይገባል።
አንድም ሰው እንደዛ ሲያደርግ ሶሪ ይባላል እና አሁን ባለውበት ሀገር እኛ ሀገር ግን ኢትዮጵያ ውስጥ አፍሪካ ውስጥ እንዴ ለምን ታይኛለሽ ምን ትተብቻለሽ እንዴ እና ከነጭራሹ መብቴን ተጋፍቶ የሚጋፈጥ የሚሳደብ ሰው ይሄ እንግዲህ ሰው በውቀቱና በድንቁርናው ደረጃ ነው ምኖሮ ብያቸዋለሁ ስለዚህ ይሄ ግንዛቤ እንድኖራችሁ ነው ሊበርቲ ኤክሰርሳይዝ የምናደርገው ሰውን ሳንጋፈጥ ማለት ሰውን መብት ከነካን at that point በዛ ቅጽበት ሊበርቲ የሚባለው ነገር ክሌም ማድረግ አንችልም መብቴ ነው ነጻነቴ ነው የሚባል ነገር አይሰራም እንደዚህ እንትን ኦቶኖሚ የሚባለው ሰውን ሳልጋፋ በተፈጥሮ የተሰጠኝን የመንቀሳቀስ የማድረግ ነገሮችን በህግ ገደብ ውስጥ ራሴን ማስተዳደር ማለት ራሴን አክቲቪቲዎችን ኮንዳክት ማድረግ ማለት ኢንዲፔንደንስ ፍሪደም ኢንዲፔንደንስ ማለት ሰው ሳይጨቁኔ ሳያስገድልኝ ጠበንጃ ደግኖብኝ በውሸት እንደዚህ አድርግ ይሄን በል ሳይል ማለት ወይ ሰው ግደል ወይ እንደዚህ አድርግ እና እንግዲህ ፍሪደም ኢማንሲፔሽን ምሎ ከጭቆና ነፃ ሆኖ ወይም ራስን መግዛት ሆም ሩል ወይ ሰልፍ ጋቨርንመንት ራስን ማስተዳደር ሀገር ይሁን ግለሰብ ይሁን ቤተሰብ ይሁን ህዝብ ይሁን እነዚህ ነገሮች አፕላይ ያደርጋል ወይም ይመለከተናል ማለት lack of restriction ወይም restraint openness በህግ ገደብ ውስጥ ነው ይሄ የሚሆነው We exercise liberty and our freedom and our rights within the law. Otherwise, there would be no stable, orderly society. በህግ ገደብ ውስጥ የማናደርጋቸው ነገሮች ኬኦስ ይፈጥራሉ። ለካውን ሀገራችን ማንንም ሰው ማንንም ኪድናፕ አድርጎ ሚሊዮን አንጣ 500 ሺህ አንጣ እንደዚህ እንደሚባለው አናርኪ ይፈጠራል ማለት የህግ እንግዲህ ዋናው the role of law in society ነው ሁላችንም ገደባችን እንድናውቅ within the boundaries to operate to conduct our affairs with each other to treat with respect one another በመከባበር ድርጊታችንን አክቲቪቲያችንን እምናደርጋቸው ነገር ማድረግ አብረን ስንኖር አንጂ አንዱ የኮረከመ እንደምን ተተብቻለሽ የሚል ሆነ ህግ የለም ማለት ገደብ የለም ማለት ነው ይሄ ሰው ሌላ ሰው የሚበድልበት ምክንያት የለም በተፈጥሮ ሰው አብሮ ይወለዳል right to life liberty and property የሚባሉ ነገሮች አንድ ሰው ሲፈጠር አብሮ inalienable የማይነጠል ማለት ለምን ለፍቼ በተገቢው በህጋዊ መንገድ ሰርቼ ለፍቼ ሀብት ማፍራት መብት ማለት ያለኝን ሀብት እንደሚመቸኝ ማንቀሳቀስ በህግ ገደብ ውስጥ መብቴ ማለት መብት ማለት ሰው መዝረፍ ሰው መበደል ሰው መኮርኮም ትውልድን ማጥፋት ሀገር መበጥበጥ ሀገርን በዱላ በጥይት በታንክ ማስተዳደር ማለት አይደለም እንደዚያ ነው ቦታ ሊበርቲ ፍሪደም law democracy ምናምን የሚባሉት ባዶ ቫኪዩስ ይባላል ይሄ dictatorial society ሰው orderly በሆነ መኖር የማይችልበት ማንንም ጉልበት አንዱን ያጋጨ የዘረፈ በጉልበት ኪድናፕ ያደረገ ሬፕ ያደረገ ያሰረ torture ያደረገ የሚኖርበት ሀገር ውስጥ ህግና ስርዓት አለ ለማለት አያስችልም liberty ቀደም ቃል በቃል ተርጉመላችኋለሁ liberty autonomy sovereignty self determination ይያልኩ በአርባ መንገድ ይገለጻል ብያለሁ አን ደሞ በደንብ ተርተር ተደርጎ ሲነገር ቃል በቃል ሳይሆን sententially ወይም በአረፍተ ነገር ሲገለጽ liberty the first one is the state of being free second
the power or scope to act as one pleases within the limit, within the law, within the boundaries. Lamisale, the liberty to go where one pleases, the liberty to go holiday. ችሎታው ካለኝ ማለት አይዛያ በርሊን የሚባል ሰው the four essays on liberty በሚል በጣም በጥሩ ነገር አድርጎ በገለጸው negative and positive freedom ብሎ አስቀምጦታል negative ማለት ወንድሞቼ እና እህቶቼ አንድ ሰው በኔ ጉዳይ ውስጥ አልቃ ሳይገባ በገደብ ውስጥ መኖር መንቀሳቀስ ማለት non-interference in my private affair, as long as it is within the law. Positive freedom gain, ለምሳሌ መልካሙ ነፃ ሰው ነው ልበል። ግን መልካሙ ነፃነት አለው የሚያሰኘው ለምሳሌ መልካሙ እስር ቤት አይደለም ሆሊዴይ መሄድ ይችላል። ነገር ግን የኢኮኖሚ አቅም አለው ወይ ሰርቶ 10% ሴቭ ያደረገ ቤተሰቡን ልጆቹን ይዞ ሆሊዴይ መሄድ የሚያስችለው ፍሪደም ይባላል ነፃ ነው ግን ነፃነት ኤክሰርሳይዝ ለማድረግ there is something else that determines our freedom. የሚገድበ ሊበርቲ አይደለም freedom የሚገድበው ነገር አለ አንድ ሰው እስር ቤት ሳይሆን እጅና እግሩ ሳይታሰር እስር ቤት ሳይወረወር በኢኮኖሚ ምክንያት reasonable የሆነ ለአንድ ሰው basic የሆነ ህይወት መኖር የማስለው ከሆነ ነፃነት አይባልም ለምሳሌ ምርጫ ሄዶ መምረጥ ይችላል አንድ ሰው ነፃ ነው ነበር ነገር ግን ያ የመረጠው ስራ ዳቦ ማይፈጥርለት ስራ ማይፈጥርለት ህይወቱን የሚገፋበት ያገሩን ሀብት በእኩልነት ለሁሉ እንዲዳረስ የማይደረግ ሆነ በነፃነት እየኖረ ነው ማለት አያስችልም he is not exercising the freedom he is free but we don't have the freedom. ለምሳሌ ዝም ብለን መዳላ ወጥተን መጮህ እንችል ይሆናል ድምጻችን የማይሰማ ከሆነ ፓርላማ ህግ ለውጦ ለህዝቡ ለጮህው ህዝብ መልስ የማይሰጥ ከሆነ ፍሪደም ያለ አይባልም ነፃ የሚጮው ቁራዎች እንደማለት ነፃ ሰዎች የምንባለው ድምጻችን ሲሰማ ማለት when our voice is heard where we can assert our freedom to make a difference to live a life of flourishment የበለጸገ ህይወት ለመኖር ማለት freedom liberty እንግዲህ በሁለት አድርጌ ነግሬያችኋለሁ the state of being free and the power or scope to act as one pleases within the limit within the boundaries freedom ደሞ እንዲህ ተብሎ ይዘረዘራል freedom from slavery freedom to from torture arbitrary arrest or detention freedom to and freedom from freedom to when of the right the freedom of speech freedom of assembly freedom of association yemassebseb abro hono negerochachinen yemefessem heg gedeb ust onen malatne freedom from kabarnet nezamo ከቶርቸር ነፃ ነው ያላግባብ ፖሊስ መጥቶ እጅና እግራችን ጠፍሮ
እስር ቤት ወርውሮ ፍርድ ቤት ሳንቀርብ እዛ ምን በሰብስበት ይሄን የሚከለክል ማለት freedom of ወይም to የሚባለው ደግሞ ለመናገር ለመሰብሰብ አብሮ ሆነን ነገሮቻችን የማሻሻል ማለት አዛያ በርሊን እንዲብሎ ያስገነዝባል ስለ ሁለቱ ፖዚቲቭ እና ኔጌቲቭ ፍሪደም ሲገልጽልን እንዲህ ይላል ኤ ፍሪደም ኢዝ አ ሳከርድ ኮማ አንተቸብል ቫልዩ ኮማ ዴር ካን ቢ ኖ ሳች ፕሪንሲፕል ፍሪደም ኢዝ አ ሳከርድ comma untouchable value comma there can be no such a principle negative na positive freedom norm yemaynaka and kedusawi wem and menfesawi tadergo yemitay nesanet yemitabek kale እንደዛ የሚባል ነገር የለም ቀደም እንደነገርኳችሁ ሰውን እየበደለ አንድ ሰው የሰውን ነገር ሀብት እየዘረፈ ሰውን አቢዩዝ ያደረገ ነፃ ነኝ ማለት መንግስት ይሁን ግለሰብ ይሁን ግሩፕ ይሁን ቤተሰብ ይሁን ህዝብ ይሁን እንደዚህ አይነት ነገር የለም ሁሉም ገደብ አለው ብያቸዋል መብቴ ነው የምልቅ አነጋገር የድንቁርና አነጋገር አምሮ ያልበሰለ ማለት አን ኤንላይትንድ ኢማቹር ማለት ኢግኖራንት ሰው መበደል ነፃነት አይደለም ሰው ማስራብ ሰው ማፈናቀል የሰው ቤት ማፍረስ ያለ ተገቢው ቻይና ሀገር ዲክቴተር ይባላል የሚገርማችሁ አንድ ጊዜ ሃይዌይ ሲሰራ አንድ ቤተሰብ ኮምፐንሴሽን ተሰጥቶ ከዚህ ቦታ ሙቭ አድርጉ ተባሉ አናደርግም አሉና በህግ መብታቸውን ተከራከሩ በሃይዌይ መካከል ከጎኑ ነው የተደረገው ቤታቸው ሳይፈርስ ትዊን በግራና በቀኝ በዛ ደረጃ ህግ መከበር አለበት ማለት ብዙ የማይጠሙ ነገሮች አሉ ቻይና ውስጥ ግን ይሄንን ያየሁት ነገር ነው የምነግራችሁ ቤተ አይፈርስም የትም አልነቃነቅም ሲባል በጎን አደረጉስ ዲክቴተር ነኝ እንደፈለኩ አደርጋለሁ በግድ አፍርስ አልተባለ ይሄ ቤት እስካሁን በዛ ደረጃ ህግ መከበር አለበት አሁን ደግሞ ሊበርቲ እና ፍሪደምን እንደዚህ ዘርዘር አርጌላችኋለሁ ሎው የምለው ደግሞ ቀደም ቃል በቃል ኮድ ኢት ኩድ ቢ ኮድ ኢት ኩድ ቢ አክት ኢት ኩድ ቢ ካናን ኮማንድ ዲክሪ ሩል ስታቲዩትስ ሬጉሌሽን ኤክሰትራ ቢያሉ ቃል በቃል በ28 መንገድ መግለጽ ይቻላል ይሄን የምነግራችሁ እንደ ሎየር በቋንቋ አብታም ስትሆኑ በአለም አቀፍ ደረጃ ኮምፒተንት ሆናችሁ ለተላልቅ ድርጅቶች በአለም አቀፍ ደረጃ ኮምፒተንት ሆናችሁ ተወዳድራችሁ ኬዝ መስራት ትችላላችሁ ማልቲናሽናል ኮርፖሬሽኖችን ሪፕረዘንት ማድረግ ትችላላችሁ የተጎሳቆላችሁ if you are impoverished in terms of your language your vocabulary you won't be able to do that እና language master ማድረግ ቋንቋን ኮንሴፕቹዋላይዝ ማድረግ እንደገና ኮንቴክስት ውስጥ አስገብቶ በኮንቴክስቹዋላይዝ ማድረግ ኮንቴክስትን ከዛ ከፐርስፔክቲቭ ፍሮም አ ፓርቲኩላር ፖይንት ኦፍ ቪው ኦር አንግል እንደዛ አይነት አርጊመንት ኤስታብሊሽ ማድረግ ማትችሉ ከሆነ ኮምፒተንት ሆናችሁ ስራ ልታገኙ አትችሉም ማለት ለው እንደዚህ ተዘርዝሮ ደግሞ ሴንተንሻሊ ባረፍተ ነገር ሲተረተር እንዲህ ይላል
Law is a binding custom or practice of a community or the principles and the regulations established in a community by some authority and applicable to its people, whether in the form of legislation or custom and policies recognized and enforced by judicial decisions. Yemmiat amr, ullachin yemmigazam. Law is a binding custom or practice of a community. Hegbalai andu ene balesultan ene bezare be bere bone neger besotai bone neger balen privilege kai hegbalai ne katabale, there is no law. Law must bind all of us. It should treat us equally on merit. The merit is not entities, our gender, our nature, our color, our nationality, our class, privilege, and so forth. Hullachin yemmigaza. Regulate emyad, emyastadadren. Alebelezza ba anarchy, ba gulbetenya, ifellego neger adergo minnorbet mohon. By the way, a law itself must be just, ilal Saint Augustine and Saint Thomas in Ibaba. Jurisprudence. Heg rasu heg slawna bicha yemikabber lihon aichin. A law must be just, otherwise it become a corruption of law. Heg rasu fitawi kalhone heg saihon corruption wayum musanna no meba musanna be corruption replace emiyadergu orda imeslenyi mene ba mari leela neger mefellegalleb bilginna nda malet law must be just, other unjust law is not a law but a corruption of law ila nezi talalak Saint Augustine and Saint Thomas Aquinas emibalu sewoch endezi blo igelsuta. ስለዚህ ህግ ራሱ ለምሳሌ አጫጭር ሰዎች ኢትዮጵያ ውስጥ መኖር አይችሉም ከተባለ ህግ ሊሆን አይችልም። ባላማ የፈለገ ነገር ማውጣት is against the natural law, the law of nature that God gave us. ዶን ሎ ከሚባል ሰው ፈጣሪ ፐርፌክት የሆነ ነጻነት ሰጥቶናል ይላል. The perfect freedom and equality. The law of nature. You can only access the law of nature through reason. Linan amron kala makark bastakar attagenyom waym. Endeza kalhone demo baawre. You are living by the law of the beast, not by the law of a civilized man. That law of nature can only be accessed through reason. ፈጣሪ ሶፍትዌሩን ሰርቶልናል ህጉንም አስቀምጦልናል አጭርሰው እዚ ኢትዮጵያ ምድር ውስጥ መኖር አይችልም ጥቁር ሴቶች ወይ መላጣ ሰው ተብሎ ህግ ሊወጣ አይችልም ወይም በበሄር አንድ ሰው ወንጀለኛ ሊሆን ontological and teleological የሚባል ነገር አለ በፍልስፍና. Ontological means being or existence, being an Oromo, being a Tigray, being an Amara, being a Guragi, being a black person, being a woman, being a short man, being a bald man, cannot constitute a crime. When jadlihon aichilam, innazin emis arrarheg, እንድና ከብር እንኳን አንገደድም. We are not under obligation to obey. If a law is unjust and against the law of nature, that's a perfect grant us inalienable freedom,
liberty and equality. To live as a human being with dignity. Sesiro mibbal so hin siatanakir ndilal waganochi. What distinguishes man from animal is dignity. And in so lich, kansisa yemmilayyen kibir naw ilal. Yemmin fatracho heggoch, weym heggoch in plural, laws or law in singular, to maintain our dignity or to protect our dignity. Otherwise, it cannot constitute or considered a law. A law must be just. Heg fitawi mohon allab. Fitawi alhona, aum ba Afrika medirost, heg mechakonyan. Bandikan heg watto, sa wada esir indi tagwar yiddarraga. Tasibobbet sayhon, tamakrobbet sayhon, lina tagam gumo sayhon. Yone group lamatfat yone behir lamatfat yone nagar lamatfat yemechakonya masarya yidenegegal. We are not under an obligation to obey such a law, unjust law. Asregiche no minagrachu. Rule must be prescribed. Guide for conduct or action. And nagar sra'at rasu yenyan conduct yenyan sinamigwar yemimmelekket mohon allebet. Liberty Berlin and then no Berlin Sihon John Stuart Mill demo and the other go yaskamitellenal liberty. Liberty of thoughts, liberty of speech, writing or discussion, liberty of action. Yemasa yasamnon yemeglas yemingelso srala yemawalman. So it has a good and the lib in the quality in the summer. Liberty of thought to think, form an idea. Second, liberty of speech to be able to express what we think, writing or in discussion. Third, liberty of action to act upon our thinking and our ideas within the boundary. And Bernard Shaw, I am Balas to I saw in Dilal when the Mochen Naitoche. The suppression of free and a creative thought meant a death and a stagnation to society. Civilization, says Shaw, Bernard Shaw, cannot progress without criticism. And Nazin Kalai, Sostias Kamat Quatu, liberty of thought, Yamasa. Liberty of speech, yemen nagar, as often yun ba nagar discuss madrag, ma wait, when liberty of action, nazi nagaruch kaltofak aduil al Bernard Shaw. Separation of freedom and creative thought meant death and stagnation to society. Nazi nagaruch nas anatin yamas sabin, yamas salasalin, yemen nagarin. Yassam non sralay benes annet yemawalin begedebu yehe yanden hizbe mot wem yemeqechech no ila yaqechech alila societyin wem hizbin hibretesebin yigallale. Therefore, a nation want to flourish and progress in civilized manner, it must
allow the liberty of thought, the liberty of speech, and liberty of action. And I want when and I catch Kafalag and Hezbe and Sraat and Agar and Mengist and Hezbe. What if it Laman Ramad, Yasalatani, he what Lamanor, Yetashale, he what Lamanor, Asabia low, Chenglatia low, Truasabia low, Srala and Dawel, Yemigadib Kona, Yimotalilan, one of the merchant. Stagnation of mental activity among citizens is what no state, which aspires to maintain its position in the Committee of Nations, can afford. Tabulota Kamtwa. Ramadan Lai Yamanor Abro Katala Yuagaruch Andagar Zegaun. And dikachich kaderrege bota aynorom ila yetechokone yetabedele yihonal lemman yihonal yew afrika ndemnaay enquna work lay takamto yesende duqat yemilemmen stagnation or this is the death mental stagnation of mental activity and death. The Zandan Horn, Ness Annette was sign of Ganoche. Yavelas again, he wotened in the north. Yet a chalet, he wotened in the north. Jenkelatia low, Jenkelatuna Watto, Gulbatia low, Gulbatuna Watto. So Tababrovenas Annette, yet a chalet, he wotte, and die for the Katagadaba. ወገኖች ዛሬ ኢትዮጵያ ያለችበት አፍሪካ ያለበት ይሆናል ወንድሞች እና እህቶች ዛሬ ሱዳን ያለችበት ሶማሊያ ያለችበት ኤርትራ ያለችበት ይሆናል ወንድሞች እና እህቶች የውርደት ህይወት ወልደን የሚቀጥፍ ሚሊዮኖችን የሚባላ እሳት የሚነድበት ምድር ይሆናል ወንድሞች የተሻለ አስተሳሰብ አሳብ ያለው ምገደል አፈራብለው ድፋው የሚባልበት ህግና ስርዓት የለለበት የሰው ክብር የማይጠበቅበት ስርዓት እንዲሆናል ወገኖች ይሞታል እንደ ሳንድ ሰውነት ምግብ እንዳጣ ወይም ውሃ የሚገባው ነገር እንዳጣ እጽዋት ይደርቃል ይሞታል ወገኖች ለዚህ ነው ምን ሞተው ለዚህ ነው ቀጭጨን ደሃ ሆነን በቁነጫናት ውሃን በአንደኛ ክፍለ ዘመን የምንገረፈው ወንድሞች እናቶች ከንስሳ ጋር እየተጋፋ የደፈረሰ አፈር የምጠጣ ህዝብ ውሃ ፍለጋ ቀን ሙሉ የሚቋጥን እንጨት ፍለጋ ቀን ሙሉ እናቶቻችን በሆድ ልጅ በጀርባ አንስራ ተሸክሞ ፍዳ የሚያወበት ምክንያት የቀጨጨበት ምክንያት የማይፈቀድ ስራ ስለሆነ ነው ወገኖች Stagnation of mental activity among citizens is what no state which aspires to maintain its position in the Committee of Nations can afford. Purpose of freedom in its annet one now alama when the mochen night oche and the mikatalo and Lorenzo Infantino Mille and the other guasca mutotan. Running from antiquity to the present day, there is a single premise uniting all those who believe in an open society, that the demand for liberty rests on the recognition of human ignorance. We need to be free because we are ignorant and fallible. Full stop. Free social cooperation permits us to mobilize our knowledge and develop methods of discovery through which we can explore the unknown and continue to correct our errors. Liberty yemiyasfellegebet miknate dunqurnaachin weyim hulgize godolonnataachin
እንዳይሻሻል የሚያደርገን ይሄ ሊበርቲ ነጻነት ከተነፈግነው ሁሉ ግዜ ጎዶሎ ሆነን ዶንቁሮ ሆነን እንቀራለን ይላል። ስለዚህ የተሻለ ነገር እንድንገነዘብ ስተታችን እንድናስተካክል ያለንን ነገር to mobilize our knowledge and develop method of discovery la etashale neger indin genezeb indinawk which we can explore the unknown yaltawqo neger indinawk nasannet masab kalchan and continuously correct our errors that is what justifies liberty እንድንሻሻል የተሻለ ህይወት ወደላችን እንዲሞላ ድንቁርናችን እንድናጠፋ ወይ እንድንቀነስ እንድናስወግድ ነጻነት ያስፈልገናል ወገኖች ይህ ስላልተፈቀደ ነው አፍሪካ ዛሬ ፍዳም ታይ A demand for liberty rests on the recognition of human ignorance. We need to be free because we are ignorant and fallible. So those who deny liberty to the citizen to perpetuate ignorance and fallibility, to perpetuate stagnation and death, mental stagnation. አዛያ በርሊን እንደገና እንዲብሎ ያስቀምጣል ወገኖች By liberty we mean a power of acting or not acting according to the determination of the will. በፍላጎታችን የማሰብ ወይም የማድረግ ኃይል ሲኖረን ነው ይላል By liberty, we mean a power of acting or not acting. Lala madreg. According to determination, the determination of the will. Benya fik adenyennet. Irkus nagar ala dergim. Azgadidok irkus nagar adarg saw ziraf. Saw maggadal allabba, saw mattasar allabba. Torture maddarag allabba, saw maddibaz zibot ahin nagar aswa gdillin. የሚባልበት ከሆነ ወገኖቼ there is no such a thing or a liberty or a freedom Berlin እንደገና እንዲላል without adequate conditions for the use of freedom comma what is the value of freedom in ይህ condition ይባባ ነጻነት ተብሎ በልቼ ማደር ካልቻልኩ ሰርቼ መኖር ካልቻልኩ ነጻነቴ ክብሬ የማይከበርልኝ ከሆነ እስር ቤት ባልሄድም እጅና እግሬ ባይታሰርም ወይም በትንሽ ክፍል ውስጥ ባለ በቁልፍ በር ተዘግቶ ባይቆለፍብኝም ወገኖቼ ከእስር የባሰ ሊሆን ነው ማለት ነው። Without adequate conditions for the use of freedom, what is the value of freedom? He's talking about the positive freedom, not the negative freedom or liberty. Yeah. ነገቲቭ የተባለው ባለኝ ነገር ተፈጥሮ በሰጠኝ ለፍቼ በጥረቴ ያገኘሁትን ነገር ማንቀሳቀስ ማለት ፖዚቲቭ ፍሪደም ግን ኮንዲሽን አለው አድኩዌት ኮንዲሽንስ ሪኳየርስ አቢሊቲ ቱ ወርክ ዘ ራይት ቱ ወርክ ዘ ራይት ቱ ትሬድ ዘ ራይት ቱ ኤክሰርሳይዝ ሼር ዘ ዌልዝ ኦፍ ዘ ኔሽን Otherwise, what is the value of freedom? If the liberty of myself or my class or nation depends on the misery of a number of other human beings, the system which promotes this is unjust and immoral.
ሌሎችን የሚያጓሳቁል ከሆነ የሚበድል ከሆነ ኢሞራል የሆነ ነገር የሚደርስባቸው ከሆነ የሚያደህያቸው የሚዘርፋቸው የሚያስርባቸው የሚያሰቃያቸው እየየ የሚያሰኛቸው እኔ በቪኤቲ የርኩ በቦዲጋርድ እየታጀብኩ 5 ስታር ሆቴል ሄጄ በሚሊየን ግብዣ ምጋብስ ከሆነ ምንም አይደለም ይሄላል ወገኖቼ even liberty has to be within the limits. If the liberty of myself or my class or nation depends on the misery of a number of other human beings, the system which promotes this is unjust and immoral. የኦሮሞ ነጻነት ወይ አማራ ነጻነት ወይ የትግራይ ነጻነት ኦሮሞ እንዲሰቃይ እንዲበደል አማራ እንዲዋረድ የሚያደርግ ከሆነ ይህ ነጻነት አይደለም ወገኖች አንድ በጣም የሚያስቅ ሰው ቶም ስቶፓርድ የሚባል ድራማቲስት እንዲህ ብሎ አስቀምጧል ወገኖች በቀላሉ Freedom is being allowed to sing in my bath as loudly as will not interfere with my neighbors. Freedom to sing a different tune in his own ila. Yenas annat babadrume indefallak የመዝፈን የጎረቤቴን ግን ነጻነት ሳልጋፋ እሱም እንደኔው የተለያየ ወይም የተለየ ቹን ሙዚቃን እንዲዘፍን ሳልበጠብጠው ወይም ገደብ ወይም ጫና ሳላስከትልበት ይላል as simple as that freedom is being allowed to sing in my bath as loudly as will not interfere with my neighbor's freedom to sing a different tune in his own. In his. Thomas Topper. And Thomas Paine Mibbal Astawa Inglizawi and Diblo Igals Alwaganochenas Annatin Wayne Libertine He would make his own liberty secure, must guard even his enemy from oppression. የራሱ ነጻነት የሚያስከብር እንኳን የራሱ ብቻ አይደለም የጠላቱን እንኳን ከጭቆና ነጻ እንዲሆን ማስከበር ግዴታ አለበት ይላል አይዛያ በርሊን እንደገና ያስተዋይ ሰው እንዲህ ይላል Those who have ever valued liberty for his own sake believed that to be free to choose and not to be chosen for is an inalienable ingredient in what makes human beings human. ሰውን ሰው የሚያሰኘው ይላል ወገኖች ነጻነት የሚያምኑ በመብት የሚያምኑ ራሳቸው ፍቃድን በነጻነት እንዲወስኑ እንጂ እንዲወሰንላቸው አይደለም ይሄ ደግሞ ፈጣሪ የሰጣቸው የማይነጠል መብት ነው ይላል to be free to choose and not to be chosen for አፍሪካ ወገኖቼ ገና እዚህ ለመድረስ ዙ ትግል ይጠይቃል ሁሉ ግዜ እኔ አውቀልሃለሁ እኔ በሰነዘርኩ live within my artistic የምል የደንቆሮች አመራር አፍሪካን አጎሳቁሎ አዋርዷታል ወገኖች ሰው ተገብሮ እየኖር አይደለም ኢትዮጵያ ውስጥ ወንድሞቼ እናቶቼ አንድ ሰው መዋረድም የለበትም የምል ትውልድ ካልተነሳ እዛ ጋ ሲቆሰቆስ ወይ ሲደፈጠጥ ጎሽ ይገባቸዋል እያለ
እነሱማ they deserve it ይገባቸዋል አንዱዛ ሲለጠለጥ አንዱዛ ፍዳው መከራ ሲያይ ወሽ እነሱማ እንደዚህ አይደሉም እንዴ ይገባቸዋል እየተባለ ሰው በክብር የምትኖርባት ሀገር ለትኖር አትችልም ኢትዮጵያ ወይም አፍሪካ በመሆኑ ሰው መበደል የለበትም ጎሳው ብሔሩ ሃይማኖቱ ሌላው ጾታው ምንም ነገር ኮንዲሽን ሳይሰጥ ማንም ሰው ኢትዮጵያ ውስጥ መበደል የለበትም የሚል ኢላይትንድ የሆነ ሊና ብሩ ሊና የበራለት ትውልድ መፈጠር አለበት ወንድሞችና Founding fathers of the United States once put this, the provision of liberty, the ultimate justification of a state land, legal constitution. The end of law is not to abolish or restrain, but to preserve and enlarge freedom. American የመሰረቱ ሰዎች ብዙ መጥፎ ነገር ቢሰሩም ይሄን principle አስቀምጧል. State ራሱ justify የሚያደርገው ፍትሃዊ የሆነ ህግን ሲፈጥር ነው የሰውን መብት የሚደፈጥጥ not to abolish or restrain but to preserve and enlarge freedom that's the ultimate justification of state itself Aristotle የሚባል አስተዋይ እንዲህ ብሏል ወገኖች man at his best ይላል the noblest of all creatures separated from law and justice is the worst and beast so በጣም ድንቅ የሆነ እጹብ የሆነ ፍጡር ነው ይላል ህግና ስርዓት ሲኖረው ይላል ከዛ ውጪ ሆኖ ግን ፍትህና ህግን የማያውቅ ሰው ከዱር አውሬ የባሰ ነው ይላል the worst separated from law and justice he is the worst of beast እና ለአብሮነት ወንድሞችና እህቶቼ እነምለ ትንሽ የኔ እይታ አስቀምጫለሁ what gives the power to people is the ability to embrace a common purpose የጋራ ዓላማ እንደነገርኳችሁ ወንድሞችና እህቶቼ አንድ የጋራ ዓላማ ዓላማችን ግባችን ሰው ክቡር ነው what distinguish man from animal is dignity እንዳለው ሲሲሮ ይሄ የጋራ ዓላማችን የኮመን ፐርፐስ ልናደርጎ ይገባል ወንድሞችና that's why someone called G.D. Krishna highest form of intelligence is the ability to observe ourselves without judging. ye oromo no ye tigre no ye endezi no iyal wendemoche natoche kibur yehone yot menor anichilim. Bernard Shaw emibal sow endegena ስለ ሊበርቲ እንደዚህ ብሎ አስቀምጧል ወገኖች መብቴ ነው የሚባለው ነገር የድንቁርና ፍልስፍና ተተን ሊበርቲ means responsibility that is why most men dread it alone responsibility ኃላፊነት ነው ኤማ ጎልማን የምትባል ሴት አስተዋይ እንደዚህ ብላ አስቀምጣለች People have only as much liberty as they have
the intelligence to want and the courage to take. ሰዎችን ነጻነትን የሚጎናጸፉት በኢንተለጀንሳቸው ላይ የተገደበ ነው ድፍረታቸው the courage to take. And people have only as much liberty as they have the intelligence to want and the courage to take. አለበለዚያ ምንም ትርጉም የለውም ወገኖች. ቶማስ ጀፈርሰን የሚባል አሜሪካዊ በጣም አስተዋይ ሰው እንዲህ ብሎ አስቀምጧል ወገኖች. When government fear the people, there is liberty. When the people fear the government, there is tyranny. መንግስት ህዝብ ሲፈራ liberty ወይም ነጻነት አለ. ህዝቡ መንግስት ሲፈራ ግን ጭቆና ነው ይላል. ሌላ ወገኖቼ በላቲንኛ አንድ አባባል አለ ወገኖች. ጁሪስፕሩደንስ እና የተለያየ ነገሮችን እያቀናበርኩ ነው የምነግራችሁ. ነግ ባለሙያ ጠለቅ ብላችሁ ጠንካራ መሰረት ላይ የቆመ እውቀት እንድትገነዘቡ ብዬ ነው. እንደዚህ ይላል ይሄ ላቲን ጁሪስፕሩደንስ. Vigilantibus et non dormantibus jura sabvenium. The law assists those that are vigilant with their rights, not those that sleep there upon it. ህግ የሚረዳው የሚያገለግለው መብታቸውን የሚያስከብሩት እንጂ በመብታቸው በነጻነታቸው ላይ ለምተኙት አይደለም. Law assists those that are vigilant with their rights, comma, not those that sleep thereupon. Vigilantibus et non dormantibus jura sabventi. Sabveni. Yeollu lamalati assenyen waganoche. አንድ ነገር ለናገርና ላጠናቀቅላችሁ ብዙ መናገር ይችላልው ነገር ግን ይሄን ነገር ልብ አድርጉ ወገኖች. መብት ወይም ህግ የሚያገለግለው መብታቸውን በጽኑ የሚጠብቁት ነው ወገኖች. ስለዚህ እንዳውም ስለ ህግ አንድ ማክስ ስተርነር የሚባል ሰው ማክስ ስተርነር የሚባል እንዲህ ብሏል. The state calls its own violence law, but that of the individual crime. መንግስት የራሱን ወንጀል ወይም ኢሰባዊ የሆነን የሚያደርገውን ህግ ይላል የግለሰብን ደግሞ ወንጀል ነው ይላል. ሂፖክሪሲ ይባላል. እና በዚህ ማስጠንቀቂያ ለሰናበታችሁ. Each generation must out of relative obscurity, comma, discover its mission, comma, fulfill it or betray it. ፍራንስ ፋኖን የሚባል ሰው. ለድገምላችሁ. Each generation must out of relative obscurity discover its mission, fulfill it or betray it. ወንድሞቼና እህቶቼ የተወለድ ግዴታችሁን ሚሽናችሁን obscurity ማለት ግልጽ ከሆነ ሳይሆን ድብዝብዝ ድንግዝግዝ ከመለው ውስጥ ነው ይላል ወገኖች.
discover madreg yerasachin gudday no wendemoch enatoch way sira lay awlen shama honen nalfallen way ከተን ከዳተኛ ሆነን እናልፋለን ይላል። እኛ በፊት የነበሩ አባቶቻችን they betrayed their generational mission. Don't betray your generational mission. Dare to fulfill. Be vigilant with your rights. If you sleep upon your liberty, the law is not going to protect you and me and all of us. Wendemoche natoche, dare to be light. Zaviri barkachu, nazare bezzil abka, የሰማችሁት ነገር ጥሩ ነገር ከሆነ በልባችሁ በእንቁ ፈጣሪ ጻፍላችሁ። ዘመናችሁ ይባረክ፣ አይምሯችሁ ይባረክ፣ ኑሯችሁ ይባረክ፣ ቤታችሁ ይባረክ፣ ዘመናችሁ ይባረክ፣ ስራችሁ ይባረክ፣ ቤተሰባችሁ ይባረክ። እግዚአብሔር ኢትዮጵያን ሀገራችን ሰላም ጤና ያድርግልን። ወንድሞችና እህቶች ለዛሬ በቃኛል። ጥያቄ ካላችሁ ወይም ያልገባችሁ ነገር ካለ ወገኖቼ ወይ ጠይቁ ወይም ደሞ ሐሳብ እንድታዋጡ አበረታታችኋለሁ። እግዚአብሔር ባርካችሁ። ለዛሬ በዚሁ ጨርሻለሁ። እሺ ነመሰግናለሁ።